Mae'r diwrnod cyntaf Cynhadledd TPAS Cymru. Mae'n lleid bod dangi sang, llawn bobl trwy'r dydd sy'n gret i weld. Mae wedi bod yn ddiwrnod really brysu, really prysur. Nathon ni ddechrau'r bore trwy cael sesiwn clywed o 3 siaradwr, sesiynau gret, yn ymwedig sesiwn Samantha Shaw, fi'n credu nath bobl wir mwynhau clywed stori Samantha sy'n denant gyda taff housing, a oedd yn gret i glywed y rôl positif mae mudiadau ta'n gallu chwarae mewn bywyd bobl, dim jyst yn rhoi tŵr ben rhywun ond gallu newid i bywyd nhw. Oedd hwnna'n wir yn sesiwn gret, yn credu nath pawb mwynhau hwnna'n fawr iawn. A prynawn ma wedyn, mae wedi bod yn fysi ofnadw, ni wedi cael sawl gwahanol gweithdi, o fy gweithdi cyntaf i sy'n o fy un ar rheoleiddio, o hwnna'n llawn dop, sesiwn bywiog, fi'n credu bod yn digon teg i weid. Lot o bobl sy'n cwestiynau, yn codi cwestiynau o'r gwaith mae'r tîm rheoleiddio yn neud. A fi'n credu bod yn gret bod ni'r platform fel heddi sy'n rhoi cyfle i dynantiaid i cwestiynu yr hyn mae'r tîm rheoleiddio yn neud ar ôl a'r effaith bod hwnna'n cael ar eu bywyd yn nhw. So hwnna'n fi'n credu na pawb cael cyfle gret yna i holi beth mae'r Llywodraeth Cymru'n neud. Mlaen wedyn yn hwyrach yn y prynawn, sawl gwahanol gweithdi ymlaen pryd ni. Un fi'n credu oedd yn byblogydd dros ben oedd trafodaeth y mis tenantiaid, nad oedd hyn sy'n digwydd yn y byd tai ar hyn o bryd. Beth gallwn ni wneud yn wahanol i gwella'r sector. A fi'n credu bobl wedi mwynhau hwnna, cael cyfle i dweud mewn fformat fel la, fi'n credu oedd hwnna wir weithio'n dda. Peth arall sy'n bod yn digwydd, wel, mae Ten and Post wedi bod yn byblogydd dros ben. Lot o bobl wedi ymuno ar post tenantiaid. Roedd cyfle i tenantiaid dros Cymru i gweud a cywio'r hyn mae'r Llywodraeth yn ei wneud. So mae hwnna'n rhywbeth, os ydych chi wedi ymuno hyd yn hyn, ewch chi'n gwefan ni, a fi'n credu byddwch chi'n wir yn cael gweld cyfle gwych i wneud rhywbeth yna i newid y sector dau yng Nghymru. Mae pawb nawr fi'n credu mynd nôl i cael bach o saib, cyn dod nôl i cael bwyd nes fan heno, a fi'n siŵr mae pawb yn dysgu fan am fwrdd gret arall fory.